Пирӗн халь мӗне Шупашкар хулинче маттур ҫемьесем сахал мар. Молодцовсем акӑ хӑйсен хваттерӗнчех ача сачӗ уҫнӑ. Нумай ачаллӑ йыш еплерех пурӑннине пӗлме пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те кайса курчӗ. Хваттере кӗнӗ-кӗменех ача-пӑча сасси илтӗнсе каять. Кунта икӗ хутлӑ хваттерте вӗсене валли мӗнпур хӑтлӑх пур. Иринӑпа Юрий Молодцовсен ҫичӗ ача тата кӗҫех тепӗр хӗрача ҫуралать. Вӗсене патшалӑх ҫак хӑтлӑ хваттере парнеленӗ. Кашни пепке валли ашшӗпе амӑшӗ уйрӑм пӳлӗм хатӗрленӗ. Акӑ вӑталӑх хӗрӗ, вӑл пуринчен те сӑпайлӑскер, хӑй мӗн тӑвас тенине тӑвать, питӗ хӑйӗн ҫемйине юратать. Унсӑр пуҫне вӑл ӳкерчӗксем ӳкерме, сӑрлама кӑмӑллать. Ева хальлӗхе ҫемьере чи пӗчӗкки, пӗрмай амӑшӗ ҫумӗнче пуласшӑн. Анчах амӑшӗ Евӑна мӗн пӗчӗкрен хӑй тӗллӗнлӗхе вӗрентме тӑрӑшать. Арҫын ачасенчен кунта чи шавли Георгий. Вӑл хӑйӗн пиччӗшӗсемпе аппӑшӗсене тӗрлӗ вӑйӑсене выляттарать. Паллах, шӑпӑрлансем машинпа кам хӑвӑртрах ҫӳренине палӑртасшӑн. Ҫакӑн чухлӗ пепкене ирӗн те каҫӑн пӑхса тӑма питӗ йывӑр. Анчах Юрий Молодцов атте тивӗҫӗсене питӗ лайӑх пурнӑҫлать. Ун ҫирӗп сӑмахне ачисем кӑна мар, арӑмӗ те итлет. Юрий Анатольевич хӑйӗн ашшӗпе аслашшӗ пекех офицер пулнӑ. Сӑмах май, вӗсен ҫемйинче те вуншар ача ӳснӗ. Молодцовсен ҫемйи хӑйсен несӗлӗсен йӑлине малалла тӑсать. Чи пӗлтерӗшли – килти ача садӗнче ҫемье пайӑн-пайӑн уйрӑлманни. Пепкесем яланах пӗр-пӗринпе калаҫса ӳсеҫҫӗ. Молодцовсен ача сачӗ икӗ хутлӑ хваттерте ҫеҫ мар, вӗсем урама тухкалаҫҫӗ тата хулари 15-мӗш ача пахчине кайкаласа килсе ытти ачасемпе паллашаҫҫӗ. Нумай ачаллӑ Молодцовсен ҫемйин сачӗ пирӗн 15-мӗш ача сачӗн ҫумӗнче тӑрать. Эпир ҫак ҫемьене час-часах килсе тӑратпӑр. Хӑш-пӗр чухне вӗсем те пирӗн ача садӗнче пулкалаҫҫӗ. Молодцовсен ҫемйин ачисем яланах хаваспа тӗрлӗ мероприятисене хутшӑнаҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫул, анне кунӗ. Ҫак ачасем ытти ачасенчен кая юлмаҫҫӗ. Вӗсем пурин пек хастар, пултаруллӑ та ӑслӑ. Ҫакӑн евӗр ҫемье ача пахчисене уҫасси пирӗн республикӑра йӑлана кӗре кӑна пуҫланӑ-ха. Хальхи вӑхӑтра вӗсен шучӗ ултта ҫитет. Ӑна хута ярас тесен ҫемье нумай ачаллӑ пулмалла тата килте пур условисене те пурнӑҫа кӗртмелле. Вӗсенчен пӗри – тирпейлӗх. Шӑп та лӑп Молодцовсен ҫемйин ача пахчийӗ ҫав йӗркесене тивӗҫлӗн пурнӑҫлать. Республика кӑларӑм валли Светлана Летимова, Евгений Анисимов.